K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Naq yo chi tz'aqlok xq'ehil li xtaqik, li Jesus kixkawila xch'ool chi xik Jerusalén ut kixtaqlaheb' xtaql chi uub'ej. Eb' a'an koheb', koxe'okaq sa' jun xk'aleb'aaleb' laj Samaria re xkawresinkil xna'aj. Ab'anan ink'a' kik'ule'k aran xb'aan naq yo chi xik Jerusalén. Naq ke'ril a'in eb' li xtzolom laj Santiago ut laj Jwan, ke'xye: Qaawa', ma taawaj tqaye naq chikub'eeq chaq xam sa' choxa re naq te'sache'q? Ab'anan li Jesus kixsutq'isi rib' ut kixq'useb' chi kaw. Chirix chik a'an koheb' sa' jalan chik k'aleb'aal. Raatin li Qaawa'.